100 minus 20. Equals 80. Ah! Galing. Okay. 60 minus 30. 30. Ah! Okay. 10 minus 3. 7. Ha! 7! Ang galing naman. Okay. 6 plus 3. 9. Ay, ang galing naman! 8 plus 8. 15. Ah! Wait, ang galing mo naman. 7 plus 7. 40. Ba? Ang galing mo naman. Dapat alam mo yun. Ang bilis naman nun. 6 plus 3. 6 plus 7. 13. Ba? Ay, alam eh. 9 plus 9. Sige nga, kung alam mo. 18. Ayun nga, 18. Ako yun, nalito rin ako. Pati ako nalito. Pati ako nalito dun na. Okay, ganito pa. Isa pa. 1 million plus 1 million plus 6 million. Equals 7 Abay, million. 7 million nga pala yun. 7 million minus 2 million. 9 million. Hindi minus. 7 million minus 2 million. Five million. Abay, 5 million. Alam mo nga pala. May tanong galing mo naman, anak. Okay, sige. 20 plus 20 plus 5. 25. Wa, yung bilis. 100 plus 1,000. Sige nga. Equals 1,100. Aba, Diyos ko ba alam? Ba't alam mo? Okay, so sige ito. 900 minus 300. 900 minus 300. 600. Abay, 600. Nilalakihan ko na nga. Ay, alam mo pa rin. Ganito